Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Ганна Смірнова. Глядзіце ў гэтым выпуску. Першыя тысячнікі краіны. Адразу тры рэкорды на рахунку рэчыцкіх хлебаробаў. Сфера інтарэсаў. Дэлегацыя Узбекістана працягвае працу на Гомельшчыне. Самае містычнае свята. Купалле ў Парычах сабрала тысячы гледачоў. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Залатыя каласы, гарачы вецер і першыя гучныя перамогі беларускіх аграрыяў. У Гомельскай вобласці афіцыйна зафіксаваны першыя рэкорды на ўборцы збожжавых. Галоўным эпіцэнтрам працоўнай славы стаў Рэчыцкі раён. Тут на палях агракамбіната «Холміч» намалацілі і перавезлі першыя тысячы тон збожжа новага ўраджаю. Хто яны, героі жніва, якія задаюць тэмп усёй вобласці, глядзіце ў нашым сюжэце. Бітва за ўраджай набірае максімальныя абароты. Першую тысячу тон збожжа ў вобласці намалаціў экіпаж Дмітрыя Велікабурца з агракамбіната «Холміч». Гэта жніво для яго ўжо 14 па ліку. Цяга да тэхнікі ў Дмітрыя самага дзяцінства. Бацька таксама працаваў на камбайне, таму сёння хлебароб паспяхова працягвае сямейную дынастыю. Зараз на палях убіраюць азімы ячмень. Менавіта на гэтых палетках экіпаж і пераадолеў першы знакавы рубеж у 1000 тонн. Честно, большое удивление, потому что на такой уровень первый раз я вышел. В области набирал первый, но в республике это первый раз. Впечатление, ну, огромное. В перспективе можно выйти вообще на новый уровень, на молота. То есть, если позволит погода, урожай вроде в этом году неплохой, то к концу уборочной можно и удивить. Аднак намалаціць хлеб — гэта толькі палова справы. Своечасова і без адзінай згубленай крупінкі даставіць каштоўны груз на ток — задача не менш адказная. Абсалютныя лідары на адвозцы збожжа на Гомельшчыне — два вадзіцеля агракамбіната «Холміч» Сяргей Кашкар і Аляксандр Забіран. На сваіх магутных машынах яны адначасова пераадолелі запаветны тысячны рубеж. Машины хорошие, новые машины. Одной года, одной месяц, наверное. Машина в машину идем. Иногда бывает очень жарко. Кондиционеров нет. Кондиционеров нету, без кондиционеров. Ну, в основном нормально. Не адстае ад вопытных калег і моладзь. Сапраўдны клас на палях паказвае камбайнер Антон Дзяржаноўскі. Яго маладзёжны экіпаж першым у сваёй катэгорыі перасягнуў знакавы намалот у 1000 тонн. С каждым годом лучше. Погодные условия, влага. Все было вовремя. С каждым годом что-то усовершенствуют, что-то добавляют. Павіншаваў аграрыяў-рэкардсменаў з вынікамі старшыня аблвыканкама Іван Крупко. Кіраўнік вобласці адзначае высокія паказчыкі «Холміча», заканамерны вынік добрай падрыхтоўкі да ўборачнай кампаніі. В вашей тысяче, в вашей первой победе подчеркивает то, что район готовился очень серьезно, серьезно готовилось хозяйство, и слаженная работа на обмолоте, на отвозке, на сушке зерна принесла вот первую небольшую победу. Першыя тысячы тонн збожжа новага ўраджаю ўжо адпраўлены ў засекі. Але жніво на Гомельшчыне толькі набірае моц. Прыклад працоўнага поспеху агракамбіната «Холміч» паказаў выдатны старт і задаў высокі тэмп для ўсіх раёнаў. Крысціна Іванушкіна, Ганна Кустачова, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». Беларускі вопыт для узбекскіх палёў. Дэлегацыя Ферганскай вобласці наведала Жыткавіцкі раён. Мэта — пераняць найлепшыя аграрныя практыкі. Гасцей з Узбекістана зацікавілі праекты заводаў па перапрацоўцы малака, а таксама перадавыя тэхналогіі захоўвання гародніны. У маршрут таксама ўвайшлі палі зялёнага гарошку і паспяховая фермерская гаспадарка. Падрабязнасці ў наступным сюжэце. Старт на жыткавіцкай зямлі адразу з тэхналагічных працэсаў. Агародніна сховішча прадпрыемства «Тураўшчына». Аграрны гігант здольны захаваць свежасць больш як 5000 тонн ураджаю. Сучасны мікраклімат дазваляе агародніне зімаваць без страт. Зялёны гарошак — адна з фішак Тураўшчыны, а для гасцей з Ферганы сапраўдная экзотыка. Тэхналогію механізаванай уборкі гэтай культуры многія ўбачылі ўпершыню, а самыя цікаўныя знялі пробу і ацанілі смак прама ў полі. На Жыткаўшчыне прыватны аграбізнес на роўных канкурыруе з дзяржаўнымі гігантамі. Мясцовыя фермеры паказалі гасцям, што ўмеюць не толькі вырошчваць, але і ствараць гатовы брэнд. Узбекскія дэлегацыі прадэманстравалі аўтаматызаваныя сховішчы і раскрылі сакрэты ўласнай перапрацоўкі ад сартавання да рэцэптуры гатовых дэлікатэсаў. Мы занимаемся переработкой, то есть у нас в линейке ассортиментной представлены как квашеная капуста, соленые огурцы, есть картофель тертый для драников, что очень удобно. Что заинтересовало, ну, непосредственно овощи, очищенные в вакууме, потому что это такой, так сказать, универсальный продукт для дальнейшей доработки, переработки, а также розничной торговли. Малочны вектар яшчэ адзін прыярытэт. Гомельская вобласць вядомая сваёй перапрацоўкай, і менавіта гэты досвед выклікаў асаблівы інтарэс у гасцей. Замежныя калегі адзначылі, што такія умовы ўтрымання буйной рагатай жывёлы тое, да чаго Фергана будзе імкнуцца ў найбліжэйшай перспектыве. Фермы очень нам понравился. Мы тоже хотим такие фермы построить. Опыт обязательно надо большой, сотрудничать с белорусскими фермерами. У нас две-три фермера уже сотрудничают, большие кластеры. Кластеры вот начинают уже переговоры, уже тоже начинаем делать большие проекты. Наступны пункт маршруту не патрабаваў лішніх прадстаўленняў. Турускі малочны камбінат у Фергане ведаюць. Сыры палескага брэнда ўжо даўно звыклы тавар на паліцах узбекскіх крам. Тым не менш, ёсць новыя гарызонты для кааперацыі. Узбекистан мы видим как крайне надежного партнера. Это крупный рынок, развивающийся рынок с населением, у которого есть запрос на тенденции, современные трендовые продукты, которые, в принципе, и дает наше предприятие. Мы видим большое количество путей расширения. На входе в Республику Узбекистан мы занимались преимущественно Ташкентом, понятно, потому что там большое количество населения. Сейчас, во втором полугодии 2026 года, мы планируем заходить как раз-таки в область и начнем больше развитие как раз-таки из Ферганской долины. У Тураве адбылася рабочая сустрэча старшыні Гомельскага аблвыканкама Івана Крупко з кіраўніцтвам Ферганскай вобласці. Партнёрства паміж рэгіёнамі ўжо даўно перарасло з проста прагматычнага ў шчырае і братэрскае. А рэгулярнасць сустрэч і шчыльны графік візітаў найлепшы доказ таго, што сумесным маштабным праектам у аграсферы і прамысловасці адназначна быць. Мы уже с Гомельской областью работаем практически третий год очень интенсивно. У наших предпринимателей большой интерес к созидательству в целом. Мы, конечно, вот последние 2 дня посмотрели, побывали в фермерских хозяйствах, в производственных линиях, чтобы на самом деле не только применять этот опыт, также устанавливать новые возможные сотрудничества для расширения двустороннего торгового оборота. Не абышлося ў гэтым маршруце і без палескага каларыту. Фінальная кропка візіту — Ляскавічы. Тацяна Пімянёнкава, Вольга Канавалава, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». 12 дзён лета, 12 страчаных фрагментаў амулета і адна агульная місія на 200 чалавек. На Рагачоўшчыне на маляўнічым беразе возера Добрае адбылося ўрачыстае закрыццё 34-й змены міжнароднага палатачнага лагера сяброўства «Крынічка 2026». Змена прайшла пад дэвізам «Місія абярэг адзінства». Працяг тэмы ў наступным сюжэце. Лясны Алімп на Рагачоўшчыне сабраў больш за 200 самых актыўных падлеткаў Гомельшчыны і дзве каманды з Расіі. Каб згуртаваць рабят, арганізатары прапанавалі ім легенду. Быццам Зеўс раскідаў па крынічцы прамяні свяшчэннага амулета адзінства, і іх трэба было сабраць за 12 дзён. Місія выканана, усе 12 частак знойдзены. Галоўны кубак лагера заваяваў атрад «Дняпроўская жамчужына» са Жлобіна. Для яго прадстаўніцы Нікі Рубанавай гэта ўжо другое лета на беразе возера Добрае. Мінулым годам яе каманда ўзяла кубак імя Цімафея Глушакова, а зараз узнялася на самую вершыню дзякуючы неверагоднай згуртаванасці. Мы очень дружные, потому что как-то у нас так совпало, что мы все достаточно спокойные люди, но очень энергичные, очень активные. Мы любим все эти мероприятия, конкурсы, мы все активисты. И у нас не было такого, что кто-то не хочет, я не буду этого делать. Нам сказали, мы делаем, занимаем места, выиграли. Плячо ў плячо з беларусамі выпрабаванні праходзілі расійскія госці. Для прадстаўніка атрада «Неўская гвардыя» з Санкт-Пецярбурга Уладзіміра Клекты гэта другі сезон у крынічцы. Хлопец упэўнены, галоўны вынік змены не ўзнагароды, а трывалае сяброўства. Тут очень интересно, очень атмосферно, уютно. Команда у меня самая лучшая, потому что очень все близкие, все знакомые. В этом году у нас много дипломов, но, к сожалению, ни одного кубка. Но в следующем году я постараюсь вот так. подбодрить наш отряд, чтобы они получили хоть какой-нибудь кубок. Згуртаваць дзяцей, вучыць сяброўству і ўзаемадапамозе — асноўная задача педагагічнага калектыву. Менавіта таму большасць конкурсаў і спартыўных спаборніцтваў накіраваны на тое, каб перамога станавілася агульнай для прадстаўнікоў розных гарадоў і краін. Особенность «Крынички» – это даже не участие в конкурсах, это фестивальный характер. Когда ребята участвуют у нас в каких-либо мероприятиях, в конкурсах, команды носят смешанный характер. То есть мы берем участников с разных команд, это позволяет их объединить, сплотить, убрать такую конкуренцию нездоровую, то есть живое общение. И вот с помощью вот этих вот смешанных команд мы своей миссии достигли, да. Важнасць такой народнай дыпламатыі і захаванне гістарычнай памяці падкрэсліваюць у Беларускім фондзе міру. Лагер даўно стаў унікальнай пляцоўкай, дзе падлеткі вучацца не па падручніках, а праз штодзённую сумесную дзейнасць. Ничего подобного, наверное, очень сложно представить, потому что все-таки это дети, это несовершеннолетние. Но здесь они учились в том числе и патриотизму, в том числе и дружбе между нашими двумя народами. И вы знаете, это очень трогательно, когда мальчики из Новозыбкова колят дрова девочкам из поселка Октябрьский, потому что там одни девочки были. Но это на самом деле, это постоянная взаимопомощь, постоянная. И я не зря говорил, такое чувство, что взрослые здесь лишние. У них такая конкретно самостоятельная, дружная жизнь. 12 частак сімвалічнага абярэга сабраны ў адзінае цэлае, а змена «Крынічкі 2026» афіцыйна завяршылася. Наперадзе у арганізатараў шмат планаў, бо наступны сезон для лагера стане юбілейным. Межы «Крынічкі» планіруюць значна пашырыць, каб прыняць яшчэ больш гасцей, падрыхтаваць больш узнагарод і падарыць больш добрых эмоцый і ўражанняў. Крысціна Іванушкіна, Міхаіл Сініцын, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». У Беларусі стартаваў онлайн-кастынг на ўдзел у конкурсе «Палеская прыгажуня 2026». Дзяўчатам да 25 ліпеня трэба даслаць анкету-заяўку з фота і відэавізітоўкай. У фінале возьмуць удзел дзяўчаты ад 18 да 25 гадоў з 12 раёнаў Гомельскай і Брэсцкай абласцей. Аргкамітэт адбярэ 10 фіналістак, якія 10 жніўня прыедуць у Гомель для падрыхтоўкі да конкурсу. Галоўная падзея адбудзецца 15 жніўня ў аграгарадку Ляскавічы ў межах фестывалю «Кліч Палесся». Дзяўчаты будуць змагацца за спецыяльны прыз ад генеральнага партнёра холдынгу «Крышталь». Іх таленты і грацыю ацэняць прафесійныя журы і гледачы. Агульным вянком, сплеценым жыхарамі ўсяго раёна, называюць свята Купалля ў гарадскім пасёлку Парычы. Грамадзянская ініцыятыва па падтрымцы вядомага праекта стала пераможцам адкрытага конкурсу. Як вынік, стварэнне прасторы для правядзення мерапрыемства дазволіла зрабіць Купалле ў Парычах яшчэ больш прывабным для турыстаў. У ліпеньскім свяце на Бярэзіне ўзяла ўдзел і наша здымачная група. Купалье у нас проводилось каждый год, но в этом году оно пройдет особенно хорошо. Мы облагородили территорию, всего этого здесь не было. Мы чистили пляж, проложили дорожки. Теперь будет Купалье проходить еще лучше. Выпускнік парыцкай сярэдняй школы Ягор Буткевіч звяртае ўвагу і на новую глядзельную залу пад адкрытым небам, і на гукавое абсталяванне, і на касцюмы. Дзеля таго, каб купальская казка ў яго родным гарадскім пасёлку мела грандыёзны працяг, мясцовыя жыхары пры падтрымцы ўсяго раёна добра пастараліся. Разгарнулі працы па вясне, як толькі сышоў снег, каб знаёмая кожнаму тэрыторыя зведала змены да лепшага. Этот обряд Купалья, вы знаете, он уже проводится на территории городского поселка Паричи очень давно, уже больше 10 лет. Ну, и он к этому очень важен, потому что все хотят его видеть, слышать и понимать. Сегодня местное население уже не понимает себя, что сегодня в Паричах не будет Купалья. Когда-то было давно предложение: давайте перенесем его в город или еще. Все сказали: нет, мы хотим здесь, мы будем все делать, инициативу свою проявлять. Потому наши инициативные граждане все хотят этого мероприятия. На аптымізацыю месца правядзення Купалля і добраўпарадкаванне тэрыторыі берагавой зоны ў Парычах было выдзелена амаль 105 тысяч рублёў. 10% ад заяўленай сумы, а гэта 11,5 тысяч рублёў, сабралі самі грамадзяне. Тут заўважаюць, яно таго каштуе. Для сябе ж рабілі, дзеля сваёй будучыні. Стремление к развитию Парич. То есть, когда производится благоустройство, комфорт, это привлекает гостей, это привлекает даже финансы какие-то, это тоже очень хорошо. Плюс, учитывая, что Парич у нас очень историческое место, то я считаю, что это очень-очень большой плюс. К нам приезжают из дальнего зарубежья, ближнего зарубежья люди. И хотелось бы именно вот создать комфорт, и в этом комфорте соблюсти все наши больше традиции, копнуть вот больше наших истоков, показать наши корни не только нашим приветствием, добром, а также нашим колоритом, это нашими костюмами, танцами, какой-то театрализацией. Техника веночка очень проста. Берем цвет, вот заплетаем. Берем дальше цветочки, уплетаем и получаем веночек наш белорусский с васильками. Купальскі вянок самы запатрабаваны ў Парычах галаўны убор з самых сціплых і самых пышных кветак. Кожная заслугоўвае увагі. Раньше же верили, что если девушка сплетет красивый большой венок, отправит его на воду, то суженый ряженый достанет, и девушка обязательно выйдет замуж. И мы не исключение, мы тоже в это верим. Каждой белорусской женщине хочется быть красивой, поэтому нужно плести венки, пускать их на воду и искать суженого ряженого. Я сама из Светлогорска. Мы приезжаем сюда с семьей пятый год, и в этом году решили посвятить нашей традиции моего молодого человека. Сам он из Тюмени. Она меня позвала поддержать, проникнуться традициями этого праздника. Ну, в честь этого, чтобы больше, наверное, вникнуть и поучаствовать, наверное, принять участие в этом празднике, мы решили так одеться. Ну, также были не с недель, ну, подготовки. Мы сегодня собирали вместе цветы, плели венки. Удзельнікі свята заўважаюць, конкурс на лепшы вянок абавязкова правядзём у наступным годзе. І гэта не адзіная прапанова. Реализация гражданских инициатив – это, на мой взгляд, замечательная возможность улучшить качество жизни населения, благоустроить знаковые для людей места как в городе, так и в сельской местности. А победа в открытом областном конкурсе гражданских инициатив, конечно, нас вдохновила на большее. Сегодня у нас есть уже задумки, идеи по реализации нового проекта, с которым мы собираемся заявиться в очередном конкурсе инициатив. И они тоже связаны с этим знаковым местом, с городским поселком Паричи. У нас была Просковецкая ярмарка, и мы хотим это возродить, потому что из нашей вот этой ярмарки все наши товары, которые здесь изготовились, они распространялись по всей раньше бывшему Советскому Союзу. А до бывшего Советского Союза это ж была там Россия и так далее. То есть разные уголки страны. На Купалле ў Парычах час нібы паварочваецца назад. Са з'яўленнем Купалы і Купалінкі шматтысячная глядзельная зала заціхае ў чаканні цудаў. Дзяўчаты пачынаюць свой грацыёзны танец. Сімвал бясконцасці жыцця і руху нябеснага свяціла. У гэтых гуках і рухах маленне аб лепшым жыцці, падзяка і заклік да светлых сіл. Очень у всех хорошие впечатления от праздника, всем очень нравится, приезжает очень много людей. Я сам местный, я из Парич, люблю свой поселок. Обожаю свою страну, Беларусь, лучшая страна в мире. У гэтую ноч у Парычах кожны адчуў сябе часткай нечага вялікага. Тут не проста шануюць традыцыі, тут дыхаюць імі, перадаючы гэтую іскру любові да сваёй зямлі будучым пакаленням. Бо пакуль гараць нашы купальскія вогнішчы і плывуць па вадзе вянкі, наша гісторыя жывая, а сэрцы поўныя веры ў светлы цуд. Алена Траценко, Сергей Калацей, тэлерадыёкампанія «Гомель» са Светлагорскага раёна. Гэтыя і іншыя навіны вы можаце знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvrgomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Ганна Смірнова. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Михаил Синицын. Здравствуйте. В Речице мужчину приговорили к 1,5 годам лишения свободы за угрозу убийства своей 78-летней матери. Инцидент произошел в октябре прошлого года, когда нетрезвый сын напал на пожилую женщину во время ссоры. Он ударил ее бутылкой по лицу, затем рукой по голове и пытался задушить, при этом выкрикивая угрозы. Мать, опасаясь за свою жизнь, долгое время терпела издевательства сына, который ранее уже привлекался к административной ответственности за аналогичные действия. Через 3 месяца женщина обратилась в милицию. Стоит отметить, что в 2021 году этот же мужчина уже был судим за истязание матери. Помимо тюремного срока, суд назначил ему принудительное лечение от алкоголизма. Житель Гомеля приговорен к 2,5 годам лишения свободы за нападение на сотрудника милиции. Инцидент произошел после того, как мужчину и его приятеля задержали за распитие спиртного в общественном месте. При доставлении в отделение он сначала пытался ударить милиционера ногой, а затем уже в здании РОВД поставил подножку, в результате чего правоохранитель упал и получил травму колена. Суд также обязал осужденного выплатить пострадавшему 300 рублей в качестве компенсации морального вреда. В Гомельской области комитетом госконтроля выявлено завышение стоимости работ при строительстве бюджетных объектов. В частности, при реконструкции моста на одной из республиканских дорог подрядная строительная организация вносила в отчетные документы ложные сведения. Было указано, что бетон изготавливался непосредственно на месте строительства, хотя на самом деле он доставлялся из Гомеля. Это позволило незаконно присвоить около 1 700 000 рублей бюджетных средств. После вмешательства комитета госконтроля незаконно полученные деньги были возвращены в бюджет, а проектно-сметная документация скорректирована. В Гомеле при пожаре жилого дома пострадали 2 человек. Возгорание зарегистрировано по улице 1 Новоселковой. В результате уничтожена веранда, повреждены кровля и имущество в доме, а также кровля бани. До прибытия подразделений МЧС хозяин жилья и его сожительница самостоятельно покинули дом. После осмотра работниками скорой медицинской помощи мужчина и женщина госпитализированы. Рассматриваемая версия причины пожара – нарушение правил эксплуатации электросетей и электрооборудования. Уважаемые зрители, соблюдайте правила пожарной безопасности, позаботьтесь о безопасности в своем жилье. Замените ветхую электропроводку, не используйте неисправные электроприборы. Установите в каждой жилой комнате своего дома автономный пожарный извещатель, который при возникновении задымления подаст громкий звуковой сигнал и предупредит вас об опасности. В Речицком районе собака упала в технологический колодец. На помощь пришли спасатели. Инцидент произошел в деревне Молчаны. Работники МЧС животное извлекли. Ветеринарной помощи четвероногий не нуждался. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я, Михаил Синицын, благодарю вас за внимание. Кирилл Данилин признан лучшим игроком футбольного клуба «Гомель» в июне. Решение принято болельщиками «зелено-белых». В прошлом месяце вингер команды провел 3 игры, в которых сделал 2 результативные передачи. «Гомель-2» в гостевом матче разгромил резервистов Минска. Голами в составе команды отметились Роман Шаповалов, Арсений Бондарчук и Максим Глушко. В следующем туре подопечные Андрея Юсипца сыграют против «Бумпрома». Игроки гомельских клубов вошли в символическую сборную по итогам чемпионата Беларуси по мини-футболу. В топ-5 попали Алексей Пинчук из ВРЗ и Павел Книга, представляющий БЧ. Всего при определении лучших были названы фамилии 28 игроков. Гомельчане завоевали 2 медали на международном турнире по боксу среди молодежи в казахстанском Костанае. Серебро весовой категории до 90 килограммов на счету Ильи Нагорного. Третьим в весе до 60 стал Никита Касацкий. Всего в активе белорусов 6 наград. На международном турнире в Казахстане нашу страну представили 11 боксеров. Участие в соревнованиях также приняли спортсмены из России, Германии, Ирака, Узбекистана, Кыргызстана и Таджикистана.